Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Jadi sekarang ketemu lagi kita di video Cikgu Zul share. Jadi dalam video kali ini Cikgu akan sambung tentang sejarah tingkatan 4 bab 2 sudah, yaitu kebangkitan nasionalisme. Jadi sebelum kita cerita panjang lebar lagi pasal nasionalisme ini sebenarnya, kita pergi dulu kepada maksudnya. Apa yang dimaksudkan dengan nasionalisme? Jadi perkataan ini selalu kita dengarkan. Jadi nasionalisme ini bermaksud perasaan cinta yang mendalam terhadap bangsa dan negara. Cinta yang mendalam terhadap bangsa dan negara, bukan kepada awek, bangsa dan negara. Jadi nasionalisme ini juga, boleh juga diartikan sebagai semangat kebangsaan, maksudnya semangat kenegaraan lah. Rasa kita sayang kepada negara kita nih. Negara, bukan negeri, bukan daerah, kepada negara. Jadi semangat nasionalisme ini membawa kepada perjuangan untuk membebaskan negara daripada belenggu penjajahan. Jadi secara umumnya nasionalisme ini boleh juga dianggap sebagai macam satu usaha, usaha ataupun gerakan untuk mencapai kebebasan dari segi politik, dari segi ekonomi, dari segi sosial. Jadi kalau macam kita punya negara, bangsa kita, ada masalah dari segi politik, ekonomi dan sosial, dan kita berusaha untuk menyelesaikannya, itu juga dianggap sebagai semangat nasionalisme. Jadi nasionalisme ini bukan semata-mata untuk melawan penjajah saja, tapi nasionalisme juga berkaitan dengan usaha kita, untuk memperbaiki, untuk meningkatkan martabat dan juga taraf hidup negara bangsa kita. Jadi jangan sempitkan nasionalisme itu lawan penjajah, berperang, lawan British, lawan Jepun. Bukan itu semata-mata ya. Jadi apa saja usaha kita yang berdasarkan perasaan cinta kepada bangsa dan negara, itu dianggap sebagai nasionalisme. Jadi ada banyaklah tokoh sejarah yang memberi pendapat tentang konsep nasionalisme mengikut pandangan mereka masing-masing. Contohnya Hans Kohn, sejarawan British. Dia cakap nasionalisme ini merupakan satu gerakan yang meletakkan kesetiaan seseorang hanya kepada negara atau bangsanya. Ada juga Profesor William Rolfe, ini perjuangan orang Melayu untuk membebaskan negara daripada belenggu British, untuk menjaga hak dan kepentingan orang Melayu. Itu di konsep di tanah Melayu kan. Lepas itu ada Dato' Onn Jaafar. Nasionalisme ini pasal berdikari, berdiri di atas kaki sendiri. And then kita ada Dr. Burhanuddin Al-Helmi. Nasionalisme ini perjuangan ke arah kemerdekaan. Mesti ada persatuan, mesti ada perpaduan yang kuat. Itu juga dianggap sebagai nasionalisme. And then Dr. Aris Suntara-Linggam, bangsa, setiap bangsa ada hak untuk menubuhkan negaranya sendiri. Itu pun nasionalisme. And then kita ada Profesor Dato' Zainal Abidin Abdul Wahid. Kita ada Profesor Emeritus Tan Sri Dr. Hu Keng Kim. Profesor ni Emeritus Tan Sri Dr. Hu Keng Kim ni merupakan pakar, walaupun orang Cina tapi pakar sejarah Melayu. Jadi bagi konteks dari sudut pandang Profesor Emeritus, nasionalisme ini perjuangan orang Melayu bagi mendapatkan kembali kedudukan yang unggul dalam negara sendiri. Ialah perjuangan kembali untuk mendapatkan kembali kedudukan sebab beratus tahun dijajahkan. Itu perspektif nasionalisme bagi mereka. Tapi secara umumnya nasionalisme itu perasaan cinta kepada negara. Jadi daripada perasaan nasionalisme itulah muncullah kita punya keinginan untuk membina negara bangsa yang merdeka, yang maju, meningkatkan taraf hidup negara kita. Lepas itu kita membina identiti kita sendiri. Itu maksudnya nasionalisme. Jadi perjuangan nasionalisme itu berbeza lah mengikut negara. Ada negara yang melawan penjajah, ada yang negara yang melawan rajanya sendiri, ada yang negara yang berjuang untuk membuat perubahan yang lebih baik untuk bangsa dan negara. Jadi apa saja perjuangan untuk bangsa dan negara, itulah nasionalisme. Jadi sedalam mana nasionalisme kita? Itu tepuk dada tanya diri sendiri. Tepuk dada tanya iman. Jadi kita pergi kepada perkembangan ide nasionalisme di barat. Macam mana? Dia bermula di barat kan? Jadi macam mana? Jadi di barat ni mereka lebih duluan memperjuangkan ide nasionalisme ni. Jadi di barat ni lebih kepada penentangan terhadap pemerintahan beraja yang berlaku. Jadi sebab raja ada yang baik, ada yang jahat kan kepada rakyat kan. Jadi rakyat berjuang lah. Jadi berjuang untuk bangsa dan negara.
walaupun yang dilawan itu raja sendiri, demi kepentingan bangsa dan negara. Oke, jadi kita ada apa di England, kayak kita ambil contoh beberapa negara di Eropa, ini kita ada Amerika, ada England, ada Prancis. Kayak kita tengok kepada revolusi keagungan yang berlaku di England dulu, ya. Okay, revolusi keagungan ataupun in English dipanggil Glorious Revolution ni, berlaku disebabkan oleh keinginan menegakkan kedaulatan parlimen dan juga hak asasi rakyat. Dia begini, Pak, simple ceritanya begini. Di England, mereka ni sistem beraja, tapi orang ada parlimen, adalah kabinet kan, ada orang punya menteri-menteri. Tetapi ada seorang raja ni, tahun 1688, Raja James kedua, King James II, dia membelakangkan parlimen. Dia buat undang-undang sesuka hati dia. Jadi orang yang ahli parlimen ni rasa tidak puas hati lah. Jadi and then muncullah ahli parlimen ni, muncul idea bangkit untuk menentang sistem pemerintahan raja berkuasa mutlak. Raja berkuasa mutlak ni maksudnya raja berkuasa sepenuhnya lah, suka hatilah dia mau buat apa, berkuasa mutlak kan. Jadi pemerintahan raja berkuasa mutlak ni juga ditentang oleh Mary II dan suaminya Raja William of Orange. Ini pun kerabat di Raja England juga. Jadi mereka mendapat sokongan daripada ahli parlimen England dan akhirnya Raja King James ini rasa dia tidak disokong sudah, bakal dibubarkan. Jadi dia melarikan diri ke Perancis. Jadi mereka perjuangan mereka ini ialah untuk menukar sistem pemerintahan daripada raja berkuasa mutlak kepada raja berperlembagaan. Maksudnya ada raja, tapi raja juga tertakluk kepada undang-undang. Raja tidak boleh buat sesuka hati. Itu maksudnya. Itulah revolusi keagungan. Revolusi means perubahan secara besar-besaran. Inilah dorang ubah dorang punya sistem politik daripada beraja berkuasa mutlak kepada raja berperlembagaan. Itu nasionalisme mereka. Mereka berjuang untuk mengubah sistem politik mereka supaya lebih baik dorang punya negara dan juga bangsa dorang. Jadi ide ni tentang raja berperlembagaan ni diluaskan oleh John Locke, seorang ahli falsafah. Jadi John Locke ni dia menolak sistem pemerintahan raja berkuasa mutlak ni. Jadi dia mau raja ni ada raja tapi raja juga tertakluk kepada undang-undang. Jadi perlulah dia juga memperjuangkan hak asasi manusia. Sebab bila raja ni dia buat suka hatinya, dia tidak peduli sudah apa hak rakyat apa semua kan, susah ke, sakit ke, yang penting raja tu senang. Jadi dia mau elakkan yang berlaku macam tu. Itu di England. England tu British lah, Britain, yang menjajah negara kita. And then kita tengok pula revolusi Amerika 1776. 1776. Jadi Amerika ni secara ringkasnya, revolusi ni merupakan reaksi orang Amerika menentang penjajahan British. Amerika juga pernah dijajah oleh British. Jadi apa sebabnya? British ni, dia menjajah Amerika. Jadi di Amerika ni ada 13 negeri, ada 13 negeri jajahan British. Jadi British ni dia buat undang-undang sesuka hatinya, tanpa memikirkan kepentingan rakyat Amerika. Jadi dorang buat macam-macam akta lah, akta pelayaran, akta gula, akta stem, akta teh, macam-macam supaya dorang boleh memungut cukai dengan lebih banyak. Jadi orang Amerika tidak puas hati lah, kami tidak ada wakil rakyat kami di parlimen British. Lepas itu kamu buat undang-undang sesuka hati kamu. Jadi orang-orang Amerika ni dia buatlah, dia buat gerakan, buat kongres yang diketuai oleh George Washington, biasa dengan nama Washington tu kan, ibu negaranya. Jadi untuk apa? Isytiharkan perang terhadap British. Jadi orang Amerika ni mau melawan British. Jadi lawan punya lawan, perang macam mana? Akhirnya revolusi Amerika berakhir pada 1783 apabila British mengakui dorang akur kemerdekaan Amerika. Jadi 13 buah negeri ni yang bersatu bergabung melawan British ini menjadi sebuah negara. Itu sebab tu namanya Amerika tu United States. States tu negeri. United tu bersatu, gabungan. Jadi gabungan daripada 13 buah negeri itu. And then nama barunya apa? Amerika Syarikat. Sampailah sekarang. United States of America. Jadi dorang tidak sudah yang beraja apa dijajah oleh British. Mereka guna apa? Demokrasi. Sebab tu dorang guna apa? Presiden. Dorang tidak king. Macam England masih ada dia punya king. Kita pergi kepada Perancis pula. Macam mana kalau di Perancis? Di Perancis pula,
Dia punya revolusi nih, revolusi Prancis nih 1789, oke, tercetus daripada ide nasionalisme yang memperjuangkan kebebasan, oke, persamaan dan persaudaraan oleh golongan pemikir, ya. Contohnya siapa? Pemikir Prancis nih, Jean-Jacques Rousseau, oke, dan juga Voltaire. Oh, saya pun tidak tahu macam mana mau sebut namanya ini. Oke, jadi dia punya ide ialah keunggulan suara rakyat bagi menjamin kesejahteraan rakyat. Maksudnya rakyat perlu ada suara, untuk dalam menentukan kesejahteraan rakyat. Jadi mereka pun kata sepakat, jadi mereka mau menentang sistem pemerintahan beraja di Prancis. Jadi Prancis ada rajanya, King Louis, yang memerintah 1774 hingga 1792. Lama juga lah memerintah, dekat 20 tahun. Dan juga golongan bangsawan. Jadi raja dan golongan bangsawan ini sangat dibenci, dikritik oleh rakyat biasa. Sebab mereka kan golongan raja dan bangsawan ini mereka yang conquer semua. Dorang lah hidup senang, berbagai keistimewaan, golongan bangsawan ini macam-macam kelebihan dibagi mereka. Tapi rakyat pula terbeban, macam-macam cukai dikenakan. Jadi rakyat tidak puas hati. Jadi rakyat bergabung, buat gerakan untuk apa? Buat revolusi. Perubahan revolusi ini apa? Perubahan secara besar-besaran. Jadi dorang bergabung, dorang lawan raja mereka sendiri, pembesar mereka sendiri. Jadi dorang berperang dengan raja, dengan istana. Jadi dorang gempur penjara Bastille. Penjara Bastille ini penjara untuk menahan tahanan politik. Orang-orang yang lawan raja, yang mengkritik raja selama ini ditangkap di penjara di Bastille. Jadi rakyat ini yang marah nih, yang mengamuk nih, dorang gempur tuh penjara, kasih bebas semua. Orang-orang nih, yang menentang raja nih. Jadi at the end mereka berjaya. Panjang nih ceritanya ini sebenarnya, tapi kita ringkaskan. Akhirnya mereka berjaya menggulingkan Raja Louis. Jadi revolusi Prancis nih berjaya membawa kemunculan Republik Prancis. Jadi dorang tiada sudah sistem beraja. Kita ada sudah raja berkuasa mutlak yang boleh buat suka hatinya, tidak. Jadi mereka guna sistem apa? Sekarang negara republik. Jadi dorang mengundilah untuk pilih siapa pemimpin. Tiada sudah raja. Sabtu sampai sekarang France tiada dia punya raja. Kalau England masih ada lagi kan. Jadi revolusi inilah yang menamatkan sistem pemerintahan beraja autokratik di Prancis. Jadi ini nasionalisme yang berlaku di barat ini, terutama jadi Amerika, di France, jadi orang di negara lain pun belajar, orang dari luar Eropa, negara Eropa yang lain kan, sampai ke Asia Tenggara. Jadi dia tahu, rupanya di negara barat mereka pernah memperjuangkan nasionalisme. Jadi kalau dorang boleh buat, kenapa kita tidak boleh buat kan? Untuk kepentingan bangsa dan negara kita. Jadi untuk memperjuangkan hak rakyat yang tertindas. Jadi sampailah tersebar ide-ide ini sampai ke Asia. Dan juga termasuklah kita Asia Tenggara, kita berjuang. Tapi kita di tanah Melayu, Sabah dan Sarawak, perjuangan kita bukannya melawan raja kita sendiri, tapi kita melawan penjajahan British. Case kita sama dengan Amerika tadi. Amerika dorang melawan penjajahan British yang tidak adil. Jadi kita pun begitu juga, kita melawan penjajah. Tapi cara kita melawan berbeza lah. Ada yang cara perang, ada yang bilang orang cara yang lembut, ada yang guna cara radikal, ada yang melalui rundingan. Jadi usaha ke arah kemerdekaan itu memperjuangkan nasionalisme itu berbeza mengikut tempat dan negara. Tetapi ide nasionalisme bermula di barat dan diikuti oleh negara-negara lain di seluruh dunia. Guys, jadi sampai sini saja video kita. Jadi dalam video akan datang juga akan sambung tentang macam mana perkembangan nasionalisme di Asia. Tadi kita cerita di Eropa kan, di barat kan. Tapi lepas nih video akan datang kita akan cerita macam mana nasionalisme di Asia dan juga di Asia Tenggara. Jadi semoga ada manfaatnya. Kita jumpa lagi di video akan datang.